Ntawm no kuv hais ib zaj sab sij huam rau peb sawv daws mloog. Zaj sab sij huam no tau los ntawm kuv hlob Nom Yeeb. Zaj sab sij huam no muab rau npe hais tias ntaus nab tsis tuag, nab rov los tsob caub no na. Nyob rau xyoo 1920, nyob rau lub zos Liam Phoov Nyab Laj teb, ces lawv los mus ua ib lub nyuag zos los nyob tshiab ntawd muaj plaub nyuag yim xwb. Ces muaj ib niam txiv mas hu ua ib niam txiv Nyiaj, nkawd nyuam qhuav sib yuav tau tsis ntev. Ces nkawd niaj hnub mus ua teb lauj, niaj hnub mus ua teb ces hnub ntawd ces niam Nyiaj ua ntej, ho Nyiaj lawv qab. Ua cas mus txog tim kev tav na, ib tug niag nab luaj nkaus caj npab laug ntsaws pem qaum kev los txog ntua ntawm kev tav kiag ntawm kev ces niam Nyiaj qw tib suab, Niag nab ntawd os no ces Nyiaj tig loo ntsia na, tus niag nab twb ho nkag nplho mus nram qab kev tshuav yav niag ko tw ces Nyiaj tib txuas rau niag ko tw tu nrho rau ntawd xwb ces niag nab lawm. Ces nyob puv peb xyoos ces ntawm Nyiaj nkawd qaum tsev ces muaj ib yig nyob thiab ces tshuav niag niam pog laus pheej niaj hnub zov tsev. Tau peb xyoos nkaus ces niam pog nyob hauv tsev ua cas tav su ces muaj ib tug hluas nkauj los hu hais tias, Niam pog, koj puas nyob hauv tsev os? Niam pog teb tias, Nyob mas, me ntxhais koj tuaj los? Los tsev os. Ces tus hluas nkauj zoo nkauj nkag nplho los tsev ntag, ntsia tib tug me zoo nkauj dawb paug. Txawm tias, Me ntxhais koj tuaj dab tsi? no ces niag ntxhais txawm ho rov noog zoj hais tias, Niam tais, es Nyiaj thiab niam Nyiaj nkawd puas nyob hauv tsev lawm os? Ub, nkawd tsis nyob lawm os, nkawd mus xyuas neej tsa lawm, ntshe yog peb hnub plaub hnub nkawd thiaj los. Es koj noog nkawd dab tsi? Ces tus ntxhais ntawd txawm hais tias, Niam tais, kuv yuav los seb nkawd nyob no ces kuv yuav los kom nkawd txuas kuv daim sev, nkawd muab kuv daim sev txiav tu lawm. Es kuv yuav kom nkawd rov qab txuas kuv daim sev rau. Ub, nkawd tsis nyob lawm, me ntxhais, nkawd tsis nyob lawm os. Uas nkawd yuav mus ntev npaum li ntawd es nkawd mam los no los puam chawj, tab sis kuv hais rau koj es, koj hais rau nkawd es kuv mus xya lub xyoo tso kuv mam rov los es kuv yuav los kom nkawd txuas kuv daim sev. Ub, me ntxhais, es koj yuav mus cuaj lub xyoo koj mam los los? Kuv hais mas hais tias cuaj lub xyoo os, tab sis mas hais meej meej rau koj hais tias kuv mus lub 7 hli tim 15 ces kuv yuav los kom nkawd txuas kuv daim sev. Nkawd muab kuv daim sev txiav tu lawm, mas kuv tsis muaj sev lawm es kuv yuav los kom nkawd ib yam txuas kuv daim sev rau. Ua li ntawd, yog li ntawd kuv mam hais rau mog. Ces ua cas thaum mus ho tsis rov qab nram qhov rooj lawm, cia li nce hlo saum qhov muag tsev nqis plhuav sab nraud ces niam pog xav zoj, Ua, niag ntxhais na ua cas cia li nce hlo saum peb qhov muag tsev nqis nraud ne, xauj soj. Xauj na hu, ua cas txog ntua pem qaum tsev ces tsis yog tus ntxhais ntawd los, tib tug niag nab luaj nkaus nciaj puab mas ci nplas mas laug ntsaws tsov nce toj lawm. Ntsia ntsia yog ua cas mus tib tug niag tw tshwv tsis muaj ko tw lawm tiag. Ces ob niam pog nyob txog hnub uas Nyiaj thiab niam Nyiaj nkawd los txog tsev ces niam pog txawm mus hais tias, Nyiaj, kuv nyob nyob es muaj ib hnub niag, muaj ib niag hluas nkauj los hu kuv hais tias, Niam pog, koj puas nyob na? Kuv tias kuv nyob es kuv kom los tsev, los tsev ces niag hluas nkauj txawm nug hais tias, Uas Nyiaj thiab niam Nyiaj nkawd puas nyob no na? Ces kuv tias, Nkawd tsis nyob lawm os, nkawd mus xyuas neej tsa lawm. Es koj nug nkawd dab tsi? Ces nws hais tias, Nim no Nyiaj thiab niam Nyiaj nkawd muab kuv daim sev txiav tu lawm, kuv tsis muaj sev lawm es kuv yuav los kom nkawd txuas kuv daim sev rov rau kuv no es, yog nkawd tsis nyob lawm no ces kuv rov qab. Mus txog ua niam no lub 7 hli tim 15 tso kuv yuav rov los kom nkawd ib yam txuas kuv daim sev rau kuv. Es ib niag hluas nkauj los hais ntawd tab sis thaum nws mus ces nws ho cia li nce hlo saum qhov muag tsev nqis loo sab nraud lawm. Kuv xav zoj hais tias npab, ua cas es niag hluas nkauj no cas ua cas mus tsis rov qab mus tom qhov rooj ho cia li nce saum kuv lub qhov muag tsev nqis sab nraud lawm. Kuv xauj zoj no, kuv xauj ntawm qaum tsev na, hub yus, ua cas tsis yog hluas nkauj ho tib tug nab luaj nkaus ncej puab mas ntaug lees rov nce toj, raws roob rov nce toj ho tus niag qhov quav twm tshwv os, tsis muaj ko tw os. Es hais li ntawd rau neb no na. Ces niam pog rov qab los lawm. Ces Nyiaj thiab niam Nyiaj nkawd txawm sib sab laj ces niam Nyiaj tias, Ua, tsis yog puag thaum ub wb mus tom kev ib tug niag nab nqis pem qaum kev los tav kev, kuv quaj ib suab qw ib suab es tig rov qab es koj cia li tsawv nkaus rab txuas tib txuas yav niag ko tw tu nrho ib tsam yog niag ntawd ne. Sab laj tsis muaj dab tsi li, tsuas muaj tib qho ntawd xwb ces ntshai ib tsam yog qhov niag ntawd ntag. Ces yuav txog tim 15 lub 7 hli lauj. Ces muab tej khoom vaj khoom tsev no ntsaig tawm kom tag. Muab tej khoom vaj khoom tsev ntsaig tawm tag, thaum mas Hmoob yeej txom txom nyem tsuas muaj daim nyuag pam vov, lauj kaub, lub nyuag tsu ua noj, lub nyuag thoob ev dej xwb ne. Ces muab tej ntawd tshem tawm tag ces nkawd mus hlais mus ev nqeeb ntau ntau, ev quav nyab ev nqeeb ntau ntau coj los puab rau hauv lub tsev hauv, puv nkaus rau hauv. Ces txog 15 hnub no lawm lauj. Ces koj niam, koj mus pem niam pog lawv na, es cia kuv sim qhib qhov tsev, kuv nyob puag saum rua tsev no xauj seb os, hnub no seb yuav los tus zoo li cas os. Ces qhib qhov tsev saud ces qhib vuas ces ntsia ces tab tom tav su nrig uas qaib qua ntsuag qees tav su ces pom los tib tug ntaug lees dawb paug los mus ntag no, luaj nkaus ncej puab thiab ntag. Ncaj nraim los ces tom qhov rooj ces nkag nplho los hauv tsev ces yawg xauj ces tsis paub hais los tshawb cov nyab hauv mas su vog rau qhov su vog rau qhov ces yawg cia li ntaus ntais kiag ze kiag rau cov quav nyab cig plaws ces kub ces ua yug kub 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 tag cov quav nyab ces niag nab mam li kub hnyiab tuag hauv. Ces mam li mus muab dig saib na ntuj, tu niag thaum uas nkawd txiav ntag yav niag ko tw tu twm tshwv, ces kub hnyiab tib tug niag hle tawv dawb paug rau hauv. Ces nkawd thiaj li dim qhov no. Ces zaj sab sij huam no yeej yog, yav thaum ub mas yeej yog muaj tiag tiag tab sis hais mus hais los tsam no muab hais ua dab neeg lawm xwb. Yog li ntawd luag thiaj hais tias nej ntaus nab ces ntaus kom tuag na, ntaus kom taub hau ntsoog tag, koj saib tuag zoo zoo lawm mam li mus os, luag hais li ntawd.